last day kang bulanin na Agosto. So, kumusta man po ang sa indong whole month of August, sa indong mga long weekend, sa indong mga holiday dyan, na sunod-sunod. September na naman, Burr months na, maabot na ang pagpuon kang Burr month, mga tugang ngunyan na Lunes. So, sana suliton ta ang mga natitirang araw para sa taong 2025. Pero karamihan sa panahon ngayon or yes, oo, ngayon, karamihan, imbis na mag-focus sa sarili, sa goals, mas pinagpo-focusan yung current issues, particularly national issues. Well, magayon man itong mga tugang, at least aware po kita and nagpapaluwas kita kang sa tuyang mga opinion, mga criticism kang mga gusto tang mangyari dahil apektado po kitang gabos sa mga issue na ini. And for sure, aram na nindo kung ano ang tigtutukoy ko dahil nasabi tangani na dakol ang aware. Dakol ang gustong tigtututukan ini kaysa sa mga sadiri. Ngunyan. So, mga tugang, aram man nindo ang mga nagkakalat ngunyan sa social media, no? Manungod sa mga anomalya, sa mga issue, manungod sa flood control projects, kang sa tuyang DPWH, kung napasain po ini, kung talaga bang ang mga budget na nakalaan para sa mga flood control project na ini, pinagibo talaga ng mga proyekto or based from the words itself nga ni to, di ba, control flash floods, lalo na naoobserbaran taman gayod, grabe na po ang baha ngunyan digdi sa, bako lang digdi sa Albay, kundi sa bilog tapo na bansa, digdi sa Pilipinas. So, diit sa nang uran, grabe na ang pagbaha. Bako pa bagyo, grabe na ang pagbaha, grabe na ang naaapektaran, nadadanyaran na individual, na mga tao, na mga pamilya. So, grabe ang epekto sa tuya ng mga Pilipino kang mga baha na ini. Well, yes, yaon na dyan ang climate change. And talaga naman na may ambag din kita in a bad way sa nangyayari na iningunyan sa tuya environment. Aminon tanan na kadaklan pa sa to ng mga Pilipino, wara nin basic discipline na maski yaon sa na dyan ang basurahan, dahil taong magtapok, kang kung saan dapat itapok, dahil kita tatao so proper waste management disposal. Diba? So, digdi so recyclable, digdi dapat itapok so biodegradable, so non-biodegradable. So, of course, it is also among the factors, the reasons kung tigbabaha kita. Siyempre, part na yan. Alagad, kaya nga ni kuta, igwa kita ang sa tuyang gobyerno na tigaapod na flood control projects para mabawasan ang baha o kumbaga ang epekto kaini na grabe sa tuya. So, ini ang dakula o na question mark ngunyan kung napapasain ba talaga ang budget para sa mga flood control project po na ini. Kaya yan, ongoing po ang investigasyon sa tuyang proper authorities. Okay? So, pabayaan ta sinda nagibuhon ang sa indang trabaho, ang pag-iimbestiga, daita po panginutan, okay? Alagad mga tuga, kung mababasa nindo, nagkalat din ang term niyan, particularly sa social media na Nepo babies. So, ano na ining Nepo babies na tiga-apod? Kasi for sure, dako din sa indo ang curious, nababasa nindo yan dyan, mas isain mo yan, ang tiga-apod na Nepo babies. So, ining Nepo babies, mga tuga, mas ka mo, i-search nindo, yaon yan dyan, kung ano ining Nepo babies, ibig sabihin kayo ini,
nepotistic or nepotism babies, which means sinda po su mga aki, descendants, kang mga sa indang mga magurang na powerful, influential people because of their wealth, yaman, their connections, their well-known talents or skills kung saan man po sinda na industriya nag-excel. So, sa issue na iningon yan, ang tiga-apod na Nepo babies or tigre-refer na Nepo babies so sa political aspect. So, political Nepo babies po sinda na sinda sa mga aki, descendants, ng wealthy, mayaman, and powerful people. Powerful perhaps because of their position, kung ano ang posisyon nindaon yan sa gobyerno, perhaps because of their money, their influence, connections. So, yan po ang mga tiga-apod, mga tugang na Nepo babies. Na ining mga aki na ini, mga successful din ini, or sigurado na may career advancement sila dahil nga ni sa connections kang sa indang pamilya, kang sa indang mga magurang. Yan. At least, klarado na ano ining ibig sabihin kang nagkakalat na Nepo babies. So, may iling din nindo dyan mga tugang, nakadakol mo yan ang nagko-call out. So, iba, to the point na tigbubuli na ining Nepo babies na ini. But, I prefer in a way na i-call out bako to the point na ibuli. Syempre, nasabutan ta ang sentiments ng kada saro, lalo na po so naapektaran kang kada pagbaha. Alagad, again, mga tugang, sa uruot-ruta din po bagang tigre-remind, digdi sa tuyang programa, we cannot correct a wrong by also committing another wrong. Kasi kung mas ma-focus kita sa arog kaan na gibo, so iba, tigbubuli ining Nepo babies, daita na nata-target ang dapat na i-address, ang dapat na solusyonan kung ano ba talaga so pinaka root cause ng problema na ini. So, apparently, bako man pa ang Nepo babies ang root cause ng mga problema na ini. Kumbaga, tip of the iceberg lang po sinda. So, dakol pa yan na nasa irarom na iyon na nga ni po kung nata may ongoing investigations na tigkakandak para maaraman ano itong mga nasa irarom na ito. Ini kaya na nasa tip ng iceberg, mga tugang, digdit ta kaya iniso na iling ta dahil sa social media. Dahil sa pag-flex. Yan. Baka may mga paraan tabay kita dai din aram, syempre mga Gen Z terms ini flex. Ano ining flex? Dahil sa pagpa-flaunt. Ang pagpa-flex naman po, so pinapangalandakan kaya ninda. Yan, pinapangalandakan ninda kung anong klaseng buhay ang igwasinda, kung anong luxury items ang igwasinda, and then yan papailing po sa mga tao sa paagi kang pag-upload sa social media. So, dahil po sa gibo na ini kang Nepo babies, nailing tasutit. Nagkaigwanin na clue. Igtatawan kita nin clue. Pati sa mga nag-iimbestiga, igtatawan ninda nin clue. Kung in relation to the situation, to the issues at hand. Actually, ano yun na inyong mga tugang na tigigibo ang mga araw kaini, lalo na kang mga generation mo yan na daitaman tigagabos, but there are really some na of course, nagsisik in validation from others, in attention, kaya ninda po nagigibo ini na
paghuna ninda, kung magpailing sinda sa tuya, sa mga tao nin, kung ano ang igwa sinda, mga luxury bags, kung sa sindang country nagta-travel, tigsa-satisfy na ka to. So, sa indang, podigdi, so feeling ninda, so worth ninda, na dadagdagan, okay, so worth ninda, na validate dahil lang sa pagpailing ninda kung ano ang igwasinda na wara su iba, wara su padaklan. So, kaya nagigibo din naman ninda iyan. They seek validation. They seek attention. So, yan po ang tiga-apod na pag-flex. Well, may mga nag-flex din naman na ang purpose ninda is to inspire. Magayon, kung talagang ito ang motibo, kung sincere, na nag-upload, nagpapailing sa social media kung anong igwasinda, to inspire, para so mga gusto man na maging arog niya na kaito, arog lang ang kaini, pero because of my hard work, my parents' hard work, arog na kamingon yan, kainit. So, may mga arog ka to na iyo ang purpose nata sinda nag-upload or nag-reflect sa social media, nagpapahiling kung ano ang igwa sinda ngunyan sa buhay. Lagad, the question kaya mga tugang, digdi sa tigigibong pag-reflex, kang nepo babies, is kung hali din ba talaga itong sa indang mga pigpapahiling na kung anong igwas indangon yan, kung hali din ba talaga ito sa hard work kang sa indang mga magurang na again na may posisyon sa gobyerno. So, aloy na ining tigigibo ninda ang pag may mga igwa nga ni sindang sa mga channel, may mga subscriber, may fans, followers. Alagad nataon yan lang na kung mapapansinin doon, nataon yan lang na dakol sa tuya ng mga Pilipino ang nagpupuna, nagko-call out, nataon yan lang sa mga nepo babies na iyong tigigibo. Because nga ni mga tugang of the issue sa flood control project. So, dumana, somehow nagka-idea sa mga tao, mga Pilipino, na baka sa tigbabayad nindang buwis, di ba, na napapaduman sa gobyerno, na dapat ko para sa mga proyektong arog kaini, para na iiwasan ang danyos kang pagbaha, kung ano man po ang tigdadara sa tuya kang sa tuyang environmental catastrophes. So, baka duman, napapaduman so pinagpapagalan, di ba? So, tigbubuwis ta. So, yan, baka lang naman. Again, ongoing po ang investigation. Pero kasi mga tugang, legally speaking, igwa po nin mga batas na syempre nagko-cover kang mga arog kaini. So, may mga nagahapot din na may mga nagtataram na aki man yan, wala man yan aram sa tigigibok ang sa indang magura. Something like that. So, syempre, may mga napapaisip din, ano po, if ever, ang legal implications. But, mga tugang, bako po ini opinion ko, kundi purely for academic discussion po ini, na tigtataramta, para aware lang kita, and not just necessarily referring to the issue ngunyan, flood control, nepo babies, kundi kung may mga magkaigwa man, may mga magluluwas pa man, na arab din kaini, at least aware kita kung ano ang possible legal implications o ano ang mga posibleng mangyari, possible consequences. Kapag po napatunayan na itong mga tigagamit nindang kwarta para ma-sustain ang arog kaini ka extravagant,
lavish na lifestyle, hali po sa kwarta talaga kang tawong bayan, hali talaga sa buwis. Again na kapag napatunayan. So, uruatsan yan mga tugang, natutukaron ta, ano ang possible legal implications sa na batas kita pwedeng or ano ang relevant laws sa mga araw kaining sitwasyon na pwede tang adalan para mas maging aware kita bako lang sa or para ang pag-call out ta with legal basis aram ta kung sa batas ang dapat anong batas ang dapat nagamiton ta legal basis sa pag-call out sa mga arog kaini kung anong dapat din gibuhon o dapat gibuhon and para bako kita nagre-resort to bullying tagaro kita kaan nagko-call out din sala or through sala din na paagi, di ba? So, oratsa niyan mga tugang, makalihis ang nagkapirang pagirumdom. Sana po, yaon lang kamo dyan. Kung nagla-lunch man kamo ngunyan, then pwede man na nagkakaon, habang nagkakaon, nagdanawag man giraray sa satuyang programa. Oras, 11:30. An oras hatod sa Indokang. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutein na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes, alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liver Aid. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Dapat aram mo. Ignorance of the law excuses no one. Kaya, dapat aram mo. Mga tugang, nagbabalik po ang Legally Yours GB Dapat Aram Mo, kaibanan si Christine Longabella. So, again, ang pinag-uurunan tapuan yan, so, manungod sa pagpapahiling min nepo babies, kung ano man ang lifestyle, klase ng buhay na igwasinda yan. So, nata ba talaga nagre-revoke ang mga Pilipino dahil sa
pag-flex, pagpapahiling ninda kang sa indang karangyaan sa buhay. Well, first of all, mga tugang, dahil nga ni sa mga nagluluwasan na ng mga anomalya sa flood control projects, kung saan may connection, okay, may connection sa kung sa agency or construction company ining sa indang mga, let's say, parents or tugang pang sa indang parents, basta kang sa indang yaon sa indang pamilya na tigtataram, okay, na connected duman sa dapat na may ginibong flood control projects. So, kaya ngunyan lang din ini napapansin ang mga Pilipino ining na pagtatagpi-tagpi ining pagpapahiling nin barangyang buhay. And then, so, on the other hand, so flood control projects, hain or effective ba na nag-ibo ba? Something like that. So, mga tugang, also, ang sa tuyang batas, particularly po ang ining tigsusunod na Code of Conduct, tigsusunod dapat na Code of Conduct and Ethical Standards for Public Officials and Employees or Republic Act 6713, nakalaag po digdi, particularly sa Section 4, Norms of Conduct of Public Officials and Employees, and letter Section 4, letter H. Yaon dyan nakalaag ang simple living. Sabi digdi, public officials and employees and their families. So, pag sinabing and their families within the fourth civil degree ni mga tugang, either by consanguinity or by affinity. So, hanggang first cousin, yan pa ang family. Bako lang ang public officials or employees ang tigre-require na dapat simple living, kundi pati po ang sa indang pamilya. So, of course, laog digdi ang sa indang mga kaakian. They shall lead modest lives appropriate to their positions and income. They shall not indulge in extravagant or ostentatious display of wealth in any form. Ibig sabihin, kung saro ka pong public official, saro kang public employee, dapat asin ang sa imong mga pamilya dahil sa ginusto mo din yan, okay, pinili mong mag-serve sa mga Pilipino. Siyempre, kung yan ang gusto mo mangyari, igwanin restrictions sa indong pamumuhay, pati sa imong pamilya, igwanin, siyempre, kada hiro po nindo, limitado, o gabos, dahil public office nga ni po is a public trust. Also under our Philippine Constitution. Ibig sabihin, kung ika po may posisyon sa gobyerno, sa public office, ika dapat magibo, mapahiling, and even your family, dapat magibo, mapahiling, mean anything na pwedeng makaraot sa tiwala kang mga mamamayan. So, yan ang saro, okay, sa legal basis na pwede tang gamiton. Ngunyan mga tugang, syempre sabi na nga ni, di ba, simple living lang dapat so public officials, public employees. Well, ang contractors, may mga contractor kaya na private individuals sinda, may mga contractor na bako man public official, public employee. So, kung talagang contractor lang, as a private individual, private Filipino citizen, then pwedeng, of course,
sisay kita para mag-question kung sa inhali ang sa indang kwarta, di ba? Kasi pwedeng tara mo na talaga naman may mga private projects. Okay? Ining mga contractor na ini. Alagad mga tugang kung contractor na at the same time may tigakaputan po na posisyon, okay, na public office, then at the same time arog ka to ka extravagant, karangya, 'di ba? Sobrang yaman kang mga tao na ini. Diyan ka, of course, mapuon, mapapaisip, ma-question kung talaga bang kwarta ninda ito na pinaggagastos ninda sa mga marangyang bagay na to the point na never mauubos ang kwarta ninda maski sa second life ninda. Bako lang buong barangay, buong bansa, okay, kayang buhayon kung ano ang kwarta na igwasin nangon yan. So, syempre, pag sobra-sobra na din talaga ang tigpapahiling kang sa indang pamilya, 'di ba? Social media na iling ta kung anong karangyaan ang igwasinda. Syempre, somehow sa tiwala ta or mapapaisip, mapapa-question kita na nata ang kamugtakan kang sa tuyang bansa ngunya, 'di ba? Kang mga kapwa Pilipino ta, kamugtakan kang Pilipinas ngunyan. Arog ka ini. Alagad ka mong yaon dyan sa posisyon, ang kamugtakan nindo, arog kaan. Garumay sala. Okay? So, kung arog kaan, mga tugang, kasi 'di ba sabi nga ni, sunabasa ta kasubago, dapat mag-lead sindanin modest lives appropriate to their positions and income. So, ang tigsasabi kang batas ng mga tugang, dahil kaipuhan na mapailing kitang proof, patunay, na kung sa inhali, okay, or kumbaga dirty money talaga itong pinaggagamit ninda pang gastos sa indang mga luho or kung ano pa man, mga bagay na daiman talaga basic necessities, okay, for them. So, daita kaipuhan, magpailing nin proof na kung sa inhali, okay, na let's say hali sa buwis ta iyan, dait kita kaipuhan magpailing nin proof. It is already enough, sapat na po, na ma-observe lang, okay, na ang mga igwasindang assets, ari-arian, properties, o kung ano pa man, gabos na igwasinda, sobra-sobra na duman sa dapat lang kuta na income ninda, 'di ba? As let's say as contractor, as a public official, so tig sa sahod, 'di ba? From the government. Kung mailing lang mga tugang na sobra-sobra ang assets ninda o kung ano igwas ninda and ang sa indang mga aki, sa indang bilog na pamilya, duman sa dapat na income lang ninda, bako na commensurate, okay, bako na nagtutugma. Yan. Then, that's the time na pwede nang magpuon po, okay, magkaigwanin probable cause ang sa tuyang Office of the Ombudsman para investigahan ining public officials or employees na ini, as in ang sa inda po na pamilya. Okay? So, kaya nga ni naka-embody iyan digdi sa satuyang Republic Act 6713, yaon iyan sa satuyang 1987 Philippine Constitution na dapat nga ni kuta aram, okay, so iba araman pero daiman tigsusunod, yan, daiman sinasa puso, sinasagawa ang mga batas na ini. Or so iba, naglalaog din talaga sa public office, sa government, na wala pakiaram, dahil talaga babasa man lang kung ano ang mga batas na dapat nindang sunodon pag yaon na sinda sa posisyon. Well, unfortunately, araw kita kaan, digdi sa Pilipinas. So, yan mga tugang, pwede na po magpuon in investigation, magkaigwan in probable cause ang
ang ombudsman, and then pwede na kaigwanin kaso sa Sandigan Bayan. But again, syempre, subject man giraray iyan to due process. So, kapag nailing nailing na, may probable cause na ang Office of the Ombudsman na sobra-sobra ang igwasinda sa indang income, bako na commensurate, then, yaon na po sa inda ang burden to prove na itong gabos na igwasinda, as in ang sa indang pamilya, hali sa kwarta na hali sa legal means, 'di ba? Na bako ito hali sa kwarta sa buwis, bako ito kwarta kang mga Pilipino, bako ito kwarta kang sa tuyang gobyerno. Sindan nakaan ang mapatunay. So syempre kaya nga niigwa din kita diwang statement of assets, liabilities and net worth to SALN. Required din ang sa tuyang public officials and employees na mag-submit kaan para for transparency, may iling duman kung ano ang mga ari-arian, properties, assets kang public official or employee na ini. And then, may iling din duman so kung commensurate ba, somehow equal ba, nagtutugma or sobra-sobra ang properties niya, hindi sa dapat na income niya lang. Lagad, na nga ni ang nangyayari, maski igwa na din kitang SALN, di papasubmit iyan, ali sa public officials and employees, still, they find ways. May mga nagigiwan girari paagi, no, na bako sa inda, nakapangaran, so property na tigbabakal, yan, sa iba ninda tigpapangaran bako sa inda, para dai mag-reflect duman sa SALN. Kasi pag nag-reflect iyan duman, then yan na, may iling na sobra-sobra ang properties ninda, sobra sa indang income or naglalaog na kwarta sa inda. So, anyway, igwa pa mga tugang, okay, na relevant law sa tuyang Republic Act 9160, ini po ang Anti-Money Laundering Act. So, nata na-mention money laundering under Republic Act 9160. Pwedeng maging liable for money laundering mga tugang kapag napatunayan po na itong kwartang tiggagastos kang mga ini, even the Nepo babies, kapag napatunayan na mga ginagamit nilang kwarta para bakal sindanin gapos gusto ninda. Kulang na lang pati planet Earth bakalon. Gigibuhon, yan. So, kapag napatunayan na itong kwarta is dirty money na hali po sa unlawful activity, such as, yan, kung mapatunayan na talagang nagnakaw kang kwarta na kuta, dapat para sa flood control projects. And then, kakonvert ninda, ining kwarta na ini, sa paaginin pag-deposit sa indang bank account. Yan, pagbakal nin properties na hali sa dirty money, which comes from an unlawful activity. And then, syempre, kaipuhan din in knowledge, dapat may kaaraman, sinda, na itong kwarta na ito is an ill-gotten wealth, or bako naman talaga ito kwarta na hali sa nakuaninda sa legal na paagi. So, kaya may mga nagtataram na taman tigdadamay nindo ang Nepo babies. Wala man iyan pagkaaram. Yan. Siyempre, baka daiman nag-iistorya sumagurang ninda kung sa inhali ang kwarta na tigpaparatara o sa inda. Millions, billions. Well, pwede na warang knowledge ang Nepo babies na nagpa-flex kang sa indang karangyaan sa buhay. Alagad, bako po iyan ang tigsasabi kang sa tuyang batas. Okay? Because, pwedeng igwanin presumption, okay mga tugang, presumption na may knowledge si Nepo baby
dahil pwedeng gamiton po ang itong mga tiga-upload ninda sa social media ninda, sa accounts ninda, sa channels ninda, na tigpapahiling ninda sa indang lavish lifestyle, travel, sa indang mga auto, luxury cars, items, bags, and so on and so forth. So, pwedeng gamiton po ito as evidence against them. Okay? Na mas kitara mo ninda as defense na wala man sindang pagkaaram kung mapuang ebidensya so mga tigpapahiling ninda sa Filipino people na karangyaan na buhay na igwasinda, and then dain ninda kayang i-explain sain ba talaga hali so kwarta na tigpaparagamit ninda pang gastos sa mga arog kaining bagay. Well, that's the time na pwede na maging liable man giraray o digdi sa money laundering. Kung kasi sabi ta nga ni Kasubago, di ba? Sinda na ang dapat na mapatunay na ining kwartang tigagamit ninda, tigagastos, tigpaparagastos, talagang sa inda ito naghali or hali ito sa indang pinagpagalan or hali ito sa legal na paagi ang kwarta na ini. Otherwise, dai mo pwedeng gamiton na depensa ang pagtataramsa na dai mo man aram kung sa inti ko akang magurang mo, okay, ang kwarta na iyan. And then mga tugang, aside sa money laundering, okay, pwede rin po na maging liable for tax evasion. Yan. So, syempre, aki pa, di ba? Kaya nga ni Nepo babies, and then sa mga edad na ito, aki pa sinta. So, iba nga ni, wala pang trabaho, inda nga ni kung patrabahohon. Kumbaga, so iba mga estudyante pa, nagkaklase pa. Alagad, dakol sindang mga gamit na ang worth is millions, billions, di ba? Sarong bagsa na millions. So, siyempre, maluwas din so kahaputan, nagbabayad ba ang mga ini sa BIR, min tax? Yan. Or let's say, kung may tig-donate sa indang properties, sa inda tig-pangaran su properties, kang tigbabakal kang sa indang magurang, igwa ba ininin donor's tax? So, kung may mga properties din sinda na sa inda nakapangaran, nagbabayad ba ang mga ininin amilyar, real property tax? Kung mapahiling na or mapatunayan na dahil nagbabayad, okay, nin tax, even pag-file nin income tax return, wara, alagad, igwa kanin millions, billions, syempre, pwedeng maging liable din po under tax evasion sa na pinapatupad po kang satuyang BIR, kang satuyang tax code. So, yan, pwede pang maging liable under tax evasion. Kasi wala ka man income, so sa inhali ang, ang millions mo, di ba? And kung may income ka man, dapat nag-file ka ng income tax return. Dapat aram iyan kang BIR. And next, dahil pa nagtatapos dyan, pwede din po na maging liable to Nepo baby or babies as accessories sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act or covered by Republic Act 3019. So, kung mapatunayan na liable ang sa indang magurang public official, public employee, and at the same time contractor, for bribery, graft, corruption, and pati na din kung sa indatig transfer to businesses, kumpanya, assets, properties, then pwedeng maging liable din po as accessory sa indang family. Yan. Sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act. Ngunyan, saro pa sa mga kahaputan, anong mangyayari pag talagang napatunayan? Ano pa ang pwedeng mangyari? Duman sa, aside sa, of course, pwedeng maging criminally liable, may kulong, okay, na may imprisonment involved as penalty sa arog kaining criminal cases,
Alagad duman sa kwarta, kung mapatunayan talaga na dapat puta para sa flood control projects ito, ano ang mangyayari duman sa kwarta? Mababawi ba ito sa gobyerno and then para magamit kung saan talaga dapat gamiton? Well, yes, mga tugang, under our law, okay, may power po, may authority ang Anti-Money Laundering Council na bawion so kwarta na tighabas sa paagi po nin tigaapod na asset freezing. Okay? Ipapa-freeze. So, kung ano man ang sa indang asset, properties, okay, na igwasinda sa public officials, employees, and even their families. And at the same time, pwede po yan na ipaagi through forfeiture ng Anti-Money Laundering Council. So, paano ining forfeiture? Sheriff, yan, ipapa-foreclose, and ibebenta through public auction. So, properties na na-acquire po ninda, nahali sa kwarta na dapat kuta para sa proyekto kang mga gobyerno para po kuta sa benepisyo tang gabos na mga Pilipino. Okay? So, as long as mapatunayan na ill-gotten wealth itong sa indang kwarta, then yan, mababawi through their properties na igwasinda. So, yan mga tugang, at least mas well aware kita sa mga nangyayari, okay? Sa mga pwedeng mangyari kapag nagpadagos ang mga arog kain gibo, sa langgibo, kang mga nakatukaw ta sa gobyerno, and kang mga tao na ang trabaho ko ta is dapat na para sa ikakamaray, kang sa tuyang bansa, kang sa tuyang kang mga buhay tang mga Pilipino, alagad igagamit ang sa indang posisyon, ang tiwala na tinauta sa inda, igagamit ini, okay, para sa indang personal na interest or even kang sa indang pamilya, mga kaakian. So, hilingon ta na lang, alat-alaton ta kung ano ang magiging kakaluwasan, kang investigasyon, di ba? Kang sa tuyang ombudsman, Sandigan Bayan, BIR din, kung makiaram na din ang BIR, okay? So, halat-halaton ta na lang, kang sa tuyang Congress, kung ano ang next steps ninda, and hilingon ta kung magkakaigwa din ba talaga nin accountability. Well, sana bako lang ini palabas, di ba? Sana magkaigwa talaga nin accountability, may mangyari. Sa iyo ito ang tigsusuryaw tang mga Pilipino ngunyan. Accountability, dapat may managot, and dapat maibalik sa kwarta para, again, mailaan duman sa kung saan talaga dapat iyan ilalaan. Okay? So, salamat sa indong pag-antabay, mga tugang. May i-greet lang kita digdi. Maraming na pagkaudto po kay Sir Rodito G. Nieva sa tuyang paraan tabay daa sa tuyang programa. And to Balang family, dyan sa Camarines Sur, si Sir Agudera and Balang. Sir Rene Agudera, hello po. And si Engineer Jun Balang, si Doc, ayan. And salamat po sa pirming pag-antabay. At i-check ta lang mga tugang digdi sa live kung igwa kitang. Okay, si Kuya Bob Candano, good morning, Attorney Dean. Good morning, Kuya Bob Candano. Thank you for always supporting our program and our station. Sa lado technical mga tugang nakaibanan ta si Kuya Jun Napolis na solo lang daan dyan. Kayang-kaya man yan ni Kuya Jun dyan, maski solo. So, masunod mga tugang ang Bareta alas 12. Sana po padagos ang sa indong pag-antabay sa DCGB.
Once again, ini po si Christine Longabella para sa Legally Yours. Bibi, dapat araw mag-irilingan kita giraray mga tugang sa masunod na Sabado. Happy lunchtime! Sa indung nadangog ang programang Legally Yours GB. Abangan giraray sa